Ai dah, acara TV dak katek yang bagus ini. Perut lapar. Wah, ringam lah aku jingok Abi Torik ini. Hah, nak pindah ke TV ni. Perut lapar. Oh, dah, iyo. Aku laparnyo. Nah, ado Pais. Pacak diberdayake budak itu men perut lapar ini. Pais. Apa, Yai? Nah, cucung Yai yang baik hati, suka menolong dan pacak diperintah. Pacak kau beli roti? Pacak. Di warung Maria depan itu? Pacak. Nah, Maria itu jahat hati, ya. Kagek enjuknyo roti yang kadaluarsa. Tanyo dengan dio, "Bik Maria, uji yai kami jangan ngenjuk roti yang kadaluarsa." Ye? Pacak ngomong. Nah, kareno Maria tu jahat hati. Lah dak besak-besak, warung dak maju-maju itu. Roti, roti. Heeh. Nah, ambil yai kau sini tadi. Beli duit kau, eh? Nah, 4.000 duit ni. Tahu di duit 2.000, ini berapo? Berapo? Ini? 2.000. Ini? Jadi? 4.000, eh? Empat. Nah, roti tu sikok 2.000. Pais meli sikok, Yai meli sikok. Duo ikok, eh? Ya. Nah, ajulah. Kalu nak setengah jam pasti dibudi ke Maria tu. Nah, lah balik. Nah, duitnyo tadi. Rotinyo tinggal sikok. Rotinyo ado sikok? Iyo. Untuk Pais? Untuk Pais. Yai dak ado beli ke? Yai katek habis.